Audio Jungle. Dut cerudut cerudut, dapat ikan yang gendut-gendut. Ban, apa lu? Salah lu jampe-jampenya. Apa yang salah lu? Gue bener itu jampe-jampenya dari Cang Idin. Masa jampenya gendut-gendut? Ye, protes saya lo. Kalau mau protes no sama Cang Idin. Ojak, ngapain lu ngikutin rumah orang? Ben, ben, ben. Sini dah. Mau apa lu? Ini mari bentaran. Lu yang kecilan sih, sini lo. Demi anak. Ben, ben, tadi gua nggak denger lu. Nggak denger apa lu? Sonon lah ngomongnya. Mulut lu bau. Suwe lu, gua habis gosok gigi. Emang lu ngedenger apaan? Tadi gua denger Encang Idin naik haji. Hah? Cang Idin naik haji? Heeh. Jak, lu mau kemana? Kalau gue bilang keluarga Encang Idin naik haji. Hebat ya Cang Idin, dukun Cemburaya naik haji. Woi, lu buta apa pice? Sampah gua diserak-serak begitu. Woi, emang kenapa lu tengari-ngari lelarian ayah? Udah kayak dudak-dudak setan begitu lu. Maaf, Pak, maaf. Saya buru-buru. Emang lu buru-buru kenapa lu? Sampah gua sampai serak-serakan lu ke sono-sono no. Kita mau bilangin mak kita, Encang Idin naik haji. Hah? Cang Idin naik haji? Sohor bener dukun sembur naik haji. Mana jodar jasa, gua kagak dibilang-bilangin. Di, iya mana gua nggak kue. Tuh gua nganter pakai HP ini. Tuh gua nyapu dulu dah lah. Cang Idin naik haji, Cang Idin naik haji, Cang Idin naik haji. Siapa tuh anak jerit-jeritan ayah? Sama si Ojak nih. Udah. Siapa tang naik haji? Naik haji, Cang Idin. Buset, Cang Idin naik haji. Cang Idin naik haji, Cang Idin naik haji. Siapa itu naik haji? Cang Idin naik haji, Cang Idin naik haji. Siapa itu di jembatan itu hari-hari begini? Sit, sit. Buset. Ini anak kerjanya tidur mulu. Aduh, apa kali, Ci? Ngantuk RT kita. Malam begadang, wajar aja tidur bentaran mah. Kerja nggak becus jasa lu, tidur mulu. Itu tadi anak kecil siapa yang ngejepretan aja? Ci, atuh RT kan tadi yang denger, kita yang lagi tidur ditanya. Atuh pugus siapa tadi, Ci? Kerja tidur aja dong orang jepretan nggak tahu. Gua pecat lu lah. Jadi Pecat, pecat, kayak berani mecat tuh gue tembak-tembakan muka lu, Ci. Ngomong apa lu? Berani lu RT idaman? Nggak pantas lu ngomong begitu sama gua. Ci, kagak RT, maaf, kita mah cuma latihan tembak-tembakan doang, ayo. Ngambek begitu ya. Udah tuh, cari tahu tadi anak kecil yang pergi haji siapa itu gua nggak tahu. Cari ya orangnya siapa. Lihat anak kecil nggak yang jejempretan ayah, yang kayak tukang panci. Siapa lu? Nanya apa ngajakin ribut? Nggak sopan amat lu. Ci, udah kita mah aparat bebas mau nanya kayak gimana juga nggak sopan kayak nggak apa nggak bebas. Ci, mau masih doain sembako nggak? Kalau ditanya sama aparat, Ci. Lagian lu nanya apa segitunya? Kayak ngajakin ribut, gua sumpel pakai topo lu mulut lu lu. Buset, mensumpel-sumpelin aja bacot gua. Kayak berani aja mau angsip. Udah tembak-tembakin nih. Buset, Udah. biasa dong tangannya. Udah nih, kita nanya, ngeliat anak kecil nggak yang teriak-teriakan pergi haji? Siapa itu? Ngeliat dah gua kayaknya. Oh, tadi kesonoin, si Ojak kayaknya. Si Ojak. Itu siapa yang pergi haji? Cang Idin. Cang Idin pergi haji. Iya. Buset, hebat amat Cang Idin. Mak lu udah gecerannya doang. Yaudah nih, makasih lah. Hei, sembako jadi nggak? Sembako ikut top. Cuh, ntar nunggu lebaran monyet. Mana nih? RT, T. RT. Oi, T. Eh buset, lama jasa. Lagi nanggung kali mah. Hei, seh. Eh buset, lama jasa. Di bangsa Sunda lu, jejempretan di rumah gua ya. Mau apa emang? Ini kita udah tahu info. Info apa? Oh nih yang naik haji siapa? Tadi anak kecil. Ci, siapa emang yang berangkat haji? Kang Idin. Cang Idin. Buset. Kang Idin naik haji, Teh. Lu kapan? Duit dari mana itu dia? Lu sendiri lu berobat aja 13 juta sama dia. Usah. Cang Idin si sohor jasa nyemprotin orang ayah naik haji. Aduh, gua ya begini-begini ayah ini. Yaudah, ntar kita ke sana, Sid. Ntar gua telepon Kang Kebo dulu nih. Kita potongin buat Cang Idin. Halo Pak Haji, ya, kita nih RT Daman. Pesen sapi tuh satu, sapi kebo. Tuh buat warga kita naik haji. Iya, jangan lupa tuh kambingnya 3 mah. Jangan yang begek-begek kambingnya, Pak Haji tuh kayak tahun kemarin. Kambing begek ingusan dikirim ke kita. Siah, untung gak warga mau itu makan kambing itu. Iya, untung gak kemarin saya bisa itu ngomongnya ke warga. Kita bilang aja kambing bagus. Ya udah, ntar kita paranin ya. Ya udah, makasih Pak Haji. Assalamualaikum. Punya duit, Teh. Gaya lu pakai segala mau ngantor ke Cang Idin, bawa kebo, sapi, kambing. Ponakan gua kemarin disunat. Buset, boro-boro lu nongol. Bayangannya kagak nongol lu mah. Uyan ayam-ayam potong. Sekali gini sanggup sekali sih. Si. Aduh. Udah, Sid. Lu mah jangan suka ngiri ayah. Emang lu nggak tahu itu? Itu duit warga gua pakai. Untung nggak warga nggak tahu. Astagfirullahaladzim, Teh. Lu korupsi berarti. Cih, pakai gua lah, udah. Dah, lu jangan bisik-bisik. Awas, Aman, gua udah pagi tenang. gua. Ya udah gampang. Udah, Gua laporin sih sama gua lu, sama lurah lu. Udah, dih, bisik aja lu mah. Iya, yang penting mah ada ya gua pokoknya. Iya udah gampang. Awas lu. Poli ya. Lagi ngeberesin apa itu, Bu? Gede jasa? Ini lagi ngeberesin kue buat nganter ke Cang Idin. Pan dia mau naik haji. Cih, kebetulan, Po. Kita gak mau ke rumah Cang Idin ini. Teh, ngapain ngajak orang kayak gitu, Cih? Kenapa lu? Galak dia mah orangnya. Cih, lu kenapa sih? Romanya sinis jasa sama gua. Gua kerate leher lu misah sama pala lu. Bawa ini punya gua. Berat gua. Tuh, gua bilang juga apa, RT? Seksakan gue tuh jadinya. Yalah lu, kok beginian aja enteng ini mah. Dah tuh, Pak. Buset, kayak jualan kue. Lewer si Ansip tinggal bawa aja. Gua kerate leher lu misah sama pala lu. Gua aparat begini. Suruh-suruh kue. Nggak tahu dah modelnya begini. Aduh. Desa Peliku, sepelikan gelabur. Ya apa lu? Kemarin bencong ada ayam, nggak sehari aja tuh ngamenan. Mau beli gas ngeliat ya? Bencong kemarin tuh. Iya. Wah, kagak mau kena ajak doang tuh. Keren apa lu? Gini lu, mau pada kemana tuh Ben bertiga? Aku Rahmat. Cang Idin, naik haji, lu mau tahu emang? Ji. Sama. Kita belum Iya, ke sono. tuh, Iya, kuliah. Iya. Udah ayo bareng. Ngomong Ji, aja. udah yuk. Ji, mau marah ayo. Aduh, Pio. Kalau dibilang gua bangka nih. Gampang tuh bareng tuh. Banyak kayak jasa. Sain lu, sudah ngangkat ya gua. Polio lu. Lu, tunggu zaman polio lu. Lu, sain lu, bang. Kue, bodo amat. Gua aja dah. Teh, atuh pelan-pelan. Jalan ketemu ngebesan aja. Ngomong aja jalan naik idi gua mah. Apa kalau mau kuliah, lu jangan mau belagu. Tuh, timbal akibatnya. Ji, pada mau kemana ini? Cang Idin mau naik haji nih, Bang. Hah? Cang Idin naik Naik haji. haji? Iya. Oh iya, naik haji. Ji, ini lu mau mana? Mau pulang dulu lah. Main apa ya? Jatuh lu. Hebat Oh, mana? Ini bererat aja nih, udah kayak orang besan. Ih, bertanya kali. Ci, gua bener nggak ya jawabnya? Cang Idin naik haji. Ci, tapi bener sih Cang Idin naik haji. Ah, bodo amat lah, emang gua pikirin. Assalamualaikum, Cang Idin. Sah, pergi haji sepi-sepi aja ini. Ci, iya ini nggak ada orang nih. Sohor jasa dukun sembur naik haji. Wah, dia mau bukan dukun sembarangan. Bayarnya jutaan. Naik haji gue yang berat nih. Megang kue begini. Ye, ada tamu ini. Masuk, masuk. Beli ya ini. Aduh, Cang Idin. Mau naik haji nggak bilang-bilang, diem-diem aja. Nih, kita mau warga nih, berbawaan tuh, mau bikinan. Au, jodar jasa. Mentang-mentang dukun tak kaya. Kurang bagaimana pengutang kue di warung. Buat bawa kemari, Cang Idin. Diem-diem aja. Ye, siapa yang naik haji? Orang gua nginjek-nginjek Bang Haji ini. Naik haji. Aduh. Nih, pada belerot aja. Aduh, Aduh, Cang Idin. Kenapa? Enaknya sih ini. Aduh. Injek-injek, aduh. Enaknya emang Bang Haji. Sedap nih. Waduh.